Jeanne Larousse ou la femme du braconnier. Un enfant dort à sa mamelle. Elle en porte une autre à son dos. L'aîné qu'elle traîne après elle, gèle pieds nus dans ses sabots. Hélas, des gardes qu'il courrousse, au loin, le père est prisonnier. Dieu, veillez sur Jeanne Larousse, on a surpris le braconnier. Je l'ai vue heureuse et parée, elle cousait, chantait, lisait. Le magister fille adorée, par son bon cœur elle plaisait. J'ai pressé sa main blanche et douce, en dansant sous le marronnier. Dieu, veillez sur Jeanne Larousse, on a surpris le braconnier. Infirmière riche et de son âge, qu'elle espérait voir son époux, la quitta, parce qu'au village, on riait de ses cheveux roux. Puis deux, puis trois, chacun repousse Jeanne qui n'a pas un denier. Dieu, veillez sur Jeanne Larousse, on a surpris le braconnier. Mais un vaurien dit, rousse ou blonde, moi, pour femme, je te choisis. En vain, les gardes font la ronde, j'ai bon repère et trois fusils. Faut-il bénir mon lit de mousse, du château payons l'aumônier. Dieu, veillez sur Jeanne Larousse, on a surpris le braconnier. D'où besoin d'être épouse aimée, fils des jeunes qui, trois fois, depuis, dans une joie amère, accoucha seul au fond des bois. Pauvres enfants, chacun deux pouces, frais comme un bouton printanier. Dieu, veillez sur Jeanne Larousse. On a surpris le braconnier. Quel miracle un bon cœur opère. Jeanne, fidèle à ses devoirs, sourit encore, car de leur père, ses fils auront les cheveux noirs. Elle sourit, car sa voix douce rend l'espoir à son prisonnier. Dieu, veillez sur Jeanne Larousse. On a surpris le braconnier.